Коммуналлӑ хуҫалӑхра саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫлекенсен те явап тытма тивет. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ коммуналлӑ технологисем пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ тӗлӗшпе нумай ӗҫ пухса хатӗрленӗ. Вӗсемпе паллашсан прокуратура уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Паян ӑна Шупашкарти Калинин район судӗнче пӑхса тухрӗҫ. Полномочипе тивӗҫлӗ усӑ курман, кредит парӑмне татассинчен пӑрӑнса ҫӳренӗ. Суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫламан. Коммуналлӑ технологисен пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗн паян ҫаксемшӗн явап тытма тивет. Следстви комитечӗн следователӗсем ООО «Коммунальные технологии» тӗп директорне темиҫе преступленишӗн айӑплаҫҫӗ. Ҫапла 2017-мӗш ҫулхи июль уйӑхӗнчен пуҫласа 2018-мӗш ҫулхи май уйӑхӗччен директор 3 контрагента 500 миллион яхӑн парӑм тӳлемен. Ҫак укҫа-тенкӗне унӑн Чӑваш Республикин арбитраж сучӗн тата 2 суд йышӑнӑвӗсем тӑрӑх тӳлемелле пулнӑ. Уголовлӑ ӗҫ пуҫариччен йӗркелӗх хуралҫисен нумай ӗҫ туса ирттерме тивнӗ. Суд следователӗн ходатайствипе айӑпланаканӑн хваттерӗ ҫине тата банк счечӗ ҫине арест хунӑ. Следовательсем директорӑн айӑпне финанспа экономика экспертизипе, 100 ытла свидетель допросӗпе тата ытти уголовлӑ ӗҫ материалӗсемпе ҫирӗплетнӗ. Суд паян вӗҫленмерӗ. Унӑн ларӑвне кӗҫнерникуна куҫарчӗҫ. Хӳтӗлевҫӗ ӗҫсемпе паллашса ӗлкӗртӗр тесе ҫапла йышӑнчӗ тӳре. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Борис Андреев.